Salam, horas marita damang dainang perjulu pasat kami semangat Natal mari hita toktong di nama dapaton manumunomu nai baru hita nuaing di parminggu tesadarion ada orang sota mulai merhadaulaton marsaur doh debata tapak kemati kita sangobas martangi yang di bagasan rohat tabe martangi yang mahita. Amin. Tapuji Tuhan ta maret de mahita. Hite debata gorni debata ama dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gorni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Dungi gabe daging mahatay dalam maringanan di tonga-tonga ni hitaon jadi huida hami ma hasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amai Gok asini roha dot hatuaon, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Betlehem. Sai pujion nami guarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom. Itogu-togu hodo hami sian holomon tuhatiuron, jala di padomu ho do hami, nang holang hian sian ho, gabe saur muse dohot ho, gok las ni roha do hami alani i, sai jalo ma hamoleteon ni roha nami, naung tinopotmu mar hite-hite anak mi. Amen. Tapuji Tuhan ta maret de mahita. Nama Tuhan Yesus
ni debata di minggu tasadarion ima dadienet sian Matius 10 memuka sian ayat 15 satu ayat 10 lalu. Tuhan, saya si maroham diandaki, nasol poto do ibana, masai bernit diai, jot ibana sosam tuapi, jot tuaik, hubo do ibana nian tua kasih siami, alai dang tarpa malum nasida ibana, dungi ninna Yesus mamangalusi, bangso nasomar saya jalan nasumalion, sadia lelengon aku paku hamu, sadia leleng nari ajuoku hamu, buan hamu ma ibana tuson, dungi disonggahi i Yesus ma ibana, gaberuar masih bolisi sian ibana, jadi hisar ma dak danaki olak ni nas sangobasi. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Jesus dosai, ni sesa Jesus dosai. Tato poti madosata mertang yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalan abonar, parasi jala partalup ni roha, jalan nabasar doho, sai marpangulahi marohami dahami, dibaheni sai sesa masude dosa nami, dangadong nahu pangasaon hami dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatu pani anak mudo, nahu pasangok hami tuho tujolom, dibaheni, pasonang jala apu lima hami, akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga taringo tuhasani dosa, humokop hita gabe dosa do ibana, naso tumanda dosa di bahet debata, asa gabe hati goran di debata hita, mar hite-hite ibana, hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Tapuji Tuhatta, mare demahita. Sai puji Tuhan Yesus Kristus Tangion hamuma patik ni debata tatangihon mahata ni debata epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Pasalmen 77 mamuka ayat 12 rodi ayat 16 tajahama responsoria di ayat 16 rap hita. Sai pujioku do akka pabahenan ni Jehova ai sai ngotoku do haholongan akka nabinahen nai sian narobi. Rapita, ale debata habadiao do perhitian ni dalammu, tung debata dia marhati bulon songon ho ale debata. Rapmita nunga di paluaho bang somi marhite-hite tanganmu aka anak ni si Jakob do si Josepi. Ido sahatna mertua do akan atumangion hata ni debata jalan nau peopsa. Amen. Tabuji tu hata maret demahita. Yesus dongan milas roha, Yesus di pangurupin las roha, doha borseauni, doha tas di rohami, manolakon Yesus di las roha. Las roha, las roha, manolakon Yesus di las roha, masirang ng maniho, pitang pakirimoni, manolakon Yesus di las roha. Molo Yesus dongan bilas roha, jagaon naton bibilas roha, tiruon muna tokto, nabe na holong nai, sa leleng mingolu milas roha. Las roha, las roha, madongakon Yesus ilas roha, marsinan ng adiho, bintang pakirimoni, madongakon Yesus ilas roha. Hatidakon maha porsiaw tai, sona ni hatidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai. Imana tinibuhon ni si Maria,
nagabe-gabean siatto di parbadia, adorang sua bubuhan, idotu hatta, natu maun na bernit, di panghuman ni silatus, namati tarpajal do ibana di hau pinar silang, natuat tu toru dung di tanom, namulak mangolu di hari patuluhon, namanai ku surgo, lahul dulu siya mendebata Jehovah, amanai gogona suatu dosani, disima ibana pa mamulak sogot tu tanaon, manghumi halak na mangolu dohot namate, au porsea di parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihamat sian di dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu sogok daging halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema tikting di minggu ta sadarion. Shalom. Tikting namasa doho si pamasaon di Huriata Minggu 20 Desember 2024. Pakkobasion keluar Minggu doho topik Minggu dung ari Natal madok moliate siala asi ni roha ni debata. Ruas nama ulang tahun papitu puluhon. Di hari Minggu sadarion hobarto program ni Huriata tahun 2024 di pasahat Huriado ulus tu nama ulang tahun papitu puluhon di parmingguon pukul 10.30 WIB tu Nyonya Hutagalung Marintan Boru Sinuraya nama ulang tahun di tanggal 21 Desember 2024 sianwek parserahan. Amata Dangnar Sitanggang marulang tahun di tanggal 29 Desember 2024 sianwek parserahan. Sian ias niroha keluarga amat Danggar Sitanggang dang pola majalo ulus sian huria. Tatangyakom mana sida asa di bagasan hahipason dina mardalani ngolu si Ganupari. Informasi pertanyaan ujung tahun 2024. Bahasa Indonesia pukul 10.05 WIB sampai 10.07 WIB. Bahasa Batak pukul 10 siang WIB sampai 21 WIB. Pertanyaan tahun baru 2025 bahasa Batak pukul 10 WIB sampai 10 WIB. Parkir kendaraan. Di Sosohoma tu sudah ruas nama buan kendaraan roda 4 di hari perpunguan bodari per ningotan di hatu tubuh ni tuata Yesus 24 manang 25 sahat tu perpunguan bodari ujung tahun 31 Desember 2024 asa boima diparkir di PT Wiling di samping ni Indomaret. Dewan Kononia ruas Natabah Mamuka Minggu Sadario tanggal 20 Desember 2024 nunga di Jalo Gaberuas ima keluarga Prianto Huta Barat Inata Maria Dewi Katerina Boru Hutapea dohosada danak bawa narosian HKBP Serpong Resort Serpong Distrik 21 Banten tinggal di Jalan AMD nomor 50 RT 03 RW 02 Kelurahan Makassar Jakarta Timur masuk wek Makassar sada. Tatangnya koma anggiat gaberuas na mangulu na sida di tonga-tonga ni Huriata. Nama ragam na patupahod dohot paradehon bunga altar tu hari Minggu tanggal 5 Januari 2025 na patupahon ima Gereja do na humaliang imasian MPA. Izin siat pakkobasion. Mamuka hari Kamis 2 Januari 2025 sahat tu 8 Januari 2025 Pendeta Uluan Sitohang STH MPSI izin siap pakkobasion ala ulaun mulak
tu Medan, Sumatera Utara. Songonima saat ni tikting di mingguta sadarion akan aso dijahaho di tikting on boima tajaha di warta manang di WA grup wek na taadong dihita ganup masing-masing. Manang di website HKBP Kramat Jati. Ima sahatna Shalom Horas. Pasahat ulos. Di Sadarion tuinang Nyonya Tagalung Boru Sinuraya Opung Salomo Boru di hari tanggal 21 Desember nasal pudo amu marulang tahun ate. Jadi songon padok ni upasa lambat adong na pinay mana atau adong na tinujuna. Jadi apalah sonari mak pasa aton ni huria ulus songon di program Yuriata tu na marumur 70 tahun atong andurang so ulos kami hamu atan ini bata madok di pesal Mesia 22 ayat 15 sai marpino pari dope nasida nang dung ibana marmiak jala ratado nasida. Di bahasa Indonesia dikatakan pada masa tua pun mereka masih berbuah tetap segar dan bugar. Nang pe marumur 70 tahun nang tukijang sadok ikon penuh semangat tetap segar dan bugar ya nangnya ala rikot dopeho di paupum nang pinopar utima nobui pasatamete. Jadi ulos yang mau Mara dehita laus tapapunguma pelian kantong sada A dohot kantong sada B.
ira Deo Bravena Manoko Ituku doa di dalati Manas nilo amat dirimu Jala berdoa abasami Hapuskan oh Tuhan Hapuskan oh Tuhan Namasomo asli roha Nasanari kodiau di parade Dung alami asih doi suye Damini di batana sumurung sian salut roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madihita. Tajako mahatani di bata imasian surat parjulu na tinongos ni Apostel Paulus tu si Timotius sada Timotius sada mamukasian ayat 12 rodi 17 tangyo kamu masongono mahatana mau liate hudok di na margogohio nahu ima Kristus Yesus Tuhani ay dietong duahu haposan umbahen na dipabangkit ahu gabi parhalado pangisaido ahu najulu jala pangalili jala siulahon gugu alay dapotan asini roha doahu ay danghu boto nahu ulai tagan soporseido peahu alay gabelam sumurung doa sini roha ni Tuhani matat hapur siaot dohot holong ni roha di bagasan Kristus Yesus haposan jala satok tau jalo oddo hataon nungaro Kristus Yesus tu portibion paluahon pardosa sian akaido ahu na parjulu alai ala nyoto ubahen na diasi iyahu naeng jumulu marhites sianahu patuduhonon ni Kristus Yesus satok lambas ni rohanai bahen tiruan diaka nanaeng porsia di ibana tuhanguluan saliling lilingna alai hamuliau dohot hasangapon di saliling liling nama di raja naso marmulai ima di bata nama nongtong naso dapot idaon na mamujungi amin ido yang gosahat na huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus hami sadiri padita ulon situhang do inata bibil pro Magdalena buru tapea do tolu dak danak dangadong buru madok pasato tuhamu selamat hari Natal dan menyambut tahun baru madihita horas turpukon ima surat parmahanion Apostel Paulus tu si Timotius ima siala marukil si Timotius dongan saulaona
di huta Efesus, hima huta pelabuhan Atihai. Hutaon mangela ruas ni huria namar parangi nasodenggan ala habajaroni si Timotius. Adong na meragukan pangulaon na si Timotius ala habajaronna. Alanima di pasahat masuraton sian apostel Paulus tu si Timotius dengan saulaonna asa margogo mengadopi parukilon si Timotius di sude aka pakobasionna. Timotius diragukan ketika dia melayani pada saat itu. Karena dia masih muda, diragukan pelayanannya, baik bahasa cara penyampaiannya dan lain sebagainya. Dan ini terdengar oleh apostel Paulus, sehingga Paulus memberikan surat supaya dia bersemangat dalam pelayanan. Rasul Paulus hanya menyampaikan karena kasih karunia Tuhanlah kita dapat melayani. Holanido isini suratnya apostel Paulus unukna asa margogo si Timotius. Huriana inolongan di bagasan Kristus Yesus. Marhite suratom mahirim rohani apostel Paulus asa semangat anggiat manahan manaon parukilon ibana. Boido ganggu roha si Timotius dihaposoon di pakubasion. Wilala sadiri dui tiki posodo peau tiki calon padita do peau adong na mekel mulu marjamita iba makata iba senyum saya dong do makusipon saya seser do hatana ser hatana met madok ayah do nedok nei netokan apa dia bilang itu kok banyak saya nggak ngerti netokan guruhon bahasa Batak di STT Pematang Siantar. Yang guhami tinggal di kota Deli do, Deli Serdang. Apalah mang waktu siami dope bahasa Batak. Mar bahasa Indonesia dope di bagas nami. Hatubuan nami pe lingkungan Deli, alap Melayu. Makanya dapola hubo to hami adong nekos sialangon ni hita on an on. Ido umbahen gudang ke suang di hami. Ido nang pala heran hamu. Alanima huriana henolonga di bagasan Yesus Kristus ganggu do. Huilala do songona dihilalahon si Timotius na ditrupukon. Ala habajaronna mangulahon ulaonna. Ganggu ibana ala umalo sian ibana makatai. Nah hinahubasan na dohot parpoda naro tuhuriai. Saya juga merasakan itu. Di Papua apostel Paulus balgani asini rohani Tuhani mamilit ibana. Gabe parhaladona nangpe di hosomi ibana. Jadi amanginang saluhut nai ala asini rohani Tuhanido songona dibukuin detai asini rohamu puji Allah nomor 3 400 onom itu asini tende jo ayat sadadot ayat 3
Asini rohamu puji Allaho manobusa di paia sorohaku gabeso ranganmu ingananmu rohanami tondi mimang gohi pakedon ngolunami gabe ulami ayat 4 sai papulik rohanami gabe pangoloy dihon asamar sahalahami lau maka tindakon hon ingananmu rohanami tondimi manggoi pakedo golunami alani asini rohani Tuhani dua pisudi. Ternyata kita belum ada apa-apanya. Maka jangan sombong dan jangan ego dan lain-lain, tidak perlu kita pergunakan. Tapi mari sujud sembah Tuhan. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Pamilitoni Tuhani di ibana dohot keberhasilanna para raton barita naulii dirajumi doi holan alani asini rohani Tuhan. Dihilala Apostel Paulus do ala asini rohani Tuhani di ibana aina so hasia hiat do ibana andorang so Paulus guarna adong do kisah backgroundna Saulus hiat do ibana gabi apostel ni di bata gabi Paulus aina so hea hasea hiat do ibana di jolo ni di bata si hisahi Kristus hiat do ibana hape gabe si isahan alani Kristus silelei Kristus halak do ibana halak Kristen hian do ibana hape gabe silelean ma ibana muse alani perbaritaon barita nauli las rohani si Paulus maka mulai teoni ala dang hombar tu pikiran ni jolma pamiliton nasihat tu ibana ido topik ni mingguta madok mauliate disiala asini rohani debata mengucap syukur atas kasih karunia Allah. Ido nadi hamuliateo ni Apostel Paulus si lelean ni pangalele ni halak Kristen hiado ibana gabe si lelean ma ibana alani parbarita nauli alai gabe terpilih ma ibana apostel ni di bata. Kalau menurut pemikiran manusia tidak akan pernah orang jahat yang sudah bertobat manusia tidak akan pernah menerima dan tidak akan pernah memilih menjadi sintua. Itu pemikiran manusia. Alai Lukas sada ayat 37 dang adongna so tarpatupa de bata. Jadi ternyata kita nggak bisa Bapak dan Ibu hanya mengandalkan pikiran. Dang bui HP na manguluon mengasah terus pikiran hancur kita. Tapi harus bersandar kepada Tuhan, firman Tuhan. Iko mangusade do hita HP tuhata ni debata ido gugota ido mual ningoluta. Mangihuton pamikiran ni jolma dang sipiliton musuh dohot akan asing.
lau makkobasi, itu tidak akan mungkin. Hasomala ni jolma molo na jahat ditiki na salpu nangpe nang nguba sonari hajahatonna ditiki na salpido paingot-ingotonna. Maka itu saya katakan salah orang mengatakan sekali mencuri pasti namanya pencuri. Nggak salah. Saya jujur dua halak memakai sekali mencuri namanya kau pencuri. Dan adongi tak tohoi hatani portibiodui. Paimai maoni debatado akana olo manesa dosana unang mabiar akapar dosa marsumba tu adopan di debata. Ala dapotan asini roha do ibana akana si soni akana ro tu adopan di debata marsumba uduk ibana di adopan di debata akana songoni dapotan asini rohama. Jadi ido jolma, idak sarupa jolma dok debata, jaladang margogo jolmai. Pangului di panjona ido diingot, dang di jujur debata dosa ni jolmai, molo marhamu baon. Salinai. Pangului di panjona itu diingot debata. Dang dijujur debata dosa ni jolmai molo marhamu baon. Ido makana molo mamili situa hita unang juamang. Preman do peao inna salah dui. Unang jolo pensiun mau inna salah dui kan murah-murah mau do mangido sintua sagabi sintua dangi ai sude do ruas rasong oni moloi dokon adak tama do pe wamangina daw moloi pilik sintua muna mu iririt oluima dang urusan munai na jahat muna buhamu Roh Kudus akan bekerja. Amin. Ido mulo sai hatani halak dui bigihamu mana cocok kau sintua kau jahat kau ini oloima pajoni Tuhan ido parhitian ni paradui majoho ni ririt gabe paraladum unang saya jujuri muladok pehalak majujuri saya padoi dosam sada dua tolu dan urusan ni Tuhan dui. Jadi jol maun gudang dua kana so urusan na urusan ni Tuhan saya diurus-urus ujungna marsahib mak itu kelemahan manusia. Huriana henolongan di bagasan Kristus Yesus dirajumi si Paulus pamiliton nasahat tu ibana songon pambahenan ni parhauma di Hudalina nama tolpang dan disibe sada mata ni Hudalinai alai di parhasiang do Hudalina matolpangi mangumbak manang mangula songonima pambahenan ni dibata di apostel Paulus dohot akka naposona atong tu dia do turpukona te minggu dung salpu Natal basa-basa ni debata manginang natajalo haipason keberhasilan niaka pinoparmuna da danak saluhutna na dijalo natajalo sa taon bolonon nanon manusoy hita maka mulai tehon pangurupion ni Tuhani suku-suku nama tong adong iso na soolo mandok mauliate idun wa ingat tong. Adakah di sini yang masih tidak bersyukur dia masih hidup sekarang
Sementara ada orang yang tenggelam karena semua banjir. Boaison, amanginang, toktong dope mandok mulia te hamu tu de bata. Hamu, toktong, nang pemolo danga dongan nonton baru daging manang saksang manang dia te, kan? Nang peso ilian THR non, baunang dok pernah ada. Na dia tutuhani. Oh Tuhan dang adong ro THR dang martob baru hami inamu sotung mau lihat ma Tuhan kok ni do hono saya leonon Tuhan ni do amin. Huriana nolonga di bagasan Kristus Yesus saksoni nang tuaka parladunami ganup parhaladu disosoi makka muliatehon pamiliton di debata di hamu gabe parhaladona ula-ula ni debata suku maju parladurta teh tongdo suku non ate parladunami sayap kanan nang paragenda nami muliate dope dohon muna tu debata muliate dope nang pesoman jalo si palas roha inga jalo sudah teh nang somar bagi dola kotwa lenon na dononi burjudi apalagi neng mula kan samekel ita ngalu jana marnata lona te nang saya tegang huriana nolongan di bagasan Kristus Yesus dang ala ni malota manginang bukan karena anak-anak berpendidikan di luar negeri sautung doon munai dang molo dipilit ibana gabe juara sada di universitas di sekolah jala berkarya sukses di mana ba sotung dohonon anak siapa ini tokan anak papanya dan anak omak nenan non tongdo merbadai keluarga dengi anak Tuhan amin itu tong dohonon asarata ayo jujur do bege songoni siapa anak siapa ini tokan Allah kita kan patrinial mangiuton horong bawa do pakatayan kan anak siapa anak papanya api omakna do nama rahakan seorang sampai seorang nengi anak siapa anak Tuhan kon itu tong mula dong sukses anak-anak kon itu honon alana nang pinadumu di batadang jadi sirangan ni jolma itu tong bahasa-bahasa nadinggan naikon dohonota jadi dangalani malota mangaluli nasinitani kada danak dangalani ma hamalo muna manginang mulo mamora hamu daong siana jolo do hami mulayo pung nami songonon keturunan nami daong ala asini rohani Tuhan Yesus Kristus olanido lain tidak. Jangan pernah katakan karena kami pintar, karena kami keturunan raja, karena kami ini dan sebagainya. Tapi katakan karena kasih karunia Tuhanlah sehingga kami berhasil sukses dan kami sekarang bersyukur dan datang ke rumah ini, ke gereja ini memuji, memuliakan nama Tuhan. Amin. Kuni dohono. Jangan dong bina keberatan. Anggu songoni. Ale molo dohono munan dong. Ay bapak na ido na pistar ido, anak na ido di Houston itu kan banyak orang masih berbicara begitu. Itu tidak baik untuk diungkapkan. Dang Kristen ni nama dok songoni. Ale ko dohono do. Ala bahasa-bahasa ni di bata. Marhite na torasna buima ipasikolahon anak nai sahat tuna sukses ibana mamura ibana daputan jabatan ala asini rohani Tuhanimai siendinggan ni basa-basai diula madok muliate ma natoras nai di leoma hamuliateo hidup to jadi dangala malota molo dipilih ita hian molo dipilih ita gabe parhaladuna dangala ni hamalota
Maulana sukses doakan asin ita. Tapi semua karena anugerah Tuhan Yesus Kristus. Dengi iko mandok muliate ita. Mauliate ma diho ode bata ala basa. Muse. Ayat 2. Jadi minggu dung Natalon pesanna tuhita tonana tuhita jangan lupa bersyukur. Apalagi kita nanti akan masuk beberapa hari lagi, 3 hari lagi akan masuk tahun 2025. Unang gijang rohata. Sotung gijang rohata. Alani maluk kudui, alani on dang bui. Pasisip hitai. Orom hita hata-hata na songoni. Alai dokma moliate ma Tuhan. Bui au marulang tahun. Moliate ma Tuhan. Bui marnini marnono marpahupu. Alani asini rohamdo salhut nai. Ikonido dohonota. Amin martangiang mahita. Namandok mauliate dohami Tuhan. Di parmingguan nami. Dung sidung Natal diobason. Alani Tuhan hamuletani rohanami alani denggani basam dosa luhutna. Di iring-iring ho di tugu-tugu ho ngulunami Tuhan. Mamukka Januari 2024 jalan yang mengunjungi kami di tahun 2024 Tuhan di Desemberon. Nah yang mengalaka masuk honami ma 2025 Januari do udutna. Moliate do hono nami Tuhan. Toktong di bagasan asin roham hami saluhutna. Bui hami mangulu, bui hami marahi pason, bui hami memuji-muji pasangapun guarmu. Nunga ulalui hami Natal, hatutubum, pesta. Atong Tuhan, lomba buka lembaran baru mahami. Di tahun 2025, patah rumah kami Tuhan. Toktong di bagasan ay paso dok damine sapoi Tuhan. Unang tung Tuhan say uhodolo kami aka pikiran nami. Alani hami ubayan na sukses. Alani hami masay gok hata nami si pata. Naramun dia do pamu Tuhan. Naso huilala hami nagabi marlaw dosay dia do pamu na badye. Alani Tuhan saya ajari mahami. Law madok na humbar tuhatam. Nang hutangyo kami ganuk minggu ganuk partikian ganuk mabuka kami hatam maca hatam elek nami Tuhan saya hormat Tuhan natoktong mangiring-iring dalan ng ulo nami dapoto kami ma Tuhan dapoto mahami manangi dia kami Tuhan ulotung lupa kami pasang pokong paingot kami Tuhan tuk-tuk iroha nami natakang asa toktong marsomba tuho hami Tuhan. Asa toktong mangido tuho hami Tuhan. Asima roham Tuhan. Galido daging nami. Aleo nang gabi tunggali todi nami. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Suaksoni ma Tuhan akadongan nami sa porsyaon. Natong di rumah sakit. Ala ni op nami nasida. Posroha nami Tuhan. Upasa tayo nasida tuho marsada-sada. Fernando Simanjuntak. Pesi manjuntak jun beres purba. Homa Tuhan natoktong. Mamasu-masu mangaramuti aka dokter nang medis. Asa bui bolong say sian parregingo nasida Tuhan. Asa bui nasida mulak Tuhan. Bui nasida Tuhan martau baru di bagas nabi. Nang dohot sude aka sanak pamili. Nang aka todong na Tuhan. Ido na huirim hami Tuhan. Asin roha na siakpoi. Lematu nasida
asa margogo na sida. Jala bui na sida mulak si rumah sakit, di bagasan pemulihan, jala tuktong mahumangalehon, hai pason na sikop. Suak songoninang di suderuas ni Uriam, nanga kaparladum, na toktong dipakeho mangulahon sa lupakubasyon, nang hami Tuhan. Ho matoktong Tuhan mangaramuti hami, mama sumasu hami. Sesa dosa nami Tuhan, nagudangi, asa tutama hami, gabi habaran di pas-pasum. Atong upasatami Tuhan, minggu nami di bagasan sadarion, mamuka mangujungi, ho matoktong pasikopon. Asima roham di hami, o matang yang nami alelek nami Tuhan, nang sombo kami, mar hite-hite guar nenakmu, Yesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami Tuhan. Amin. Marindi talos tapasakma piliata. Salam di Jehovah nasun timbuli bagani holong na tarasami dilehon anak nasasas nadai manobus hita jolma pardosai. Puji madebata ale manusia las roham summa madebata dapoton Jehovah nasun timbuli marhite anakna Tuhan Yesus. Suhatan dobas nanai marhite anak nani lehonai mudar nadurus dodi haus ilangi rarape dosa kahias dibaini. Puji madebata
roha tujo papardosa asli doroha ilung kaponalan lautu banua puji madebata ale manusia las roha Soma madebata dapokon Jehovah nasuti mudi markete anakna Tuhan Yesus. Tatangnya koma piliata ale debata amanami na di Banua Gijang Odo haroroni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na utus. Upasahat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalu may gabi uap na usus di culum. Pasu-pasu may jalaramuti asa uparhasi yang hami pilihanon. Patimbulhon harajomu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite totim. Asalam tanda hami godang nisi lehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say rumah harajaumu, say saut malomo ni roham, di Banua Tongon songona di Banua Gijang. Lehon matuhami, sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami togion tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna haraja di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak kon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tutol tim. Amin. Amudungan sa porsiyaw na manami na nami tasalut na napungison tapasat mahamulatian ni rohata tu di bata tadok ma amin horas selamat hari Minggu. Bilehon anak nana sasa
Las roham, sro baba